Ушонайдар сахасирин сахын кахан манна жан олоксуйбутун үйретер боллақтарына нәхилиенне келінгі сылларға ордук бәйтін уғын төрөчүтін үйретер чинчиере әлбәті. Маныха билден турар жан бастан туран архивка тиелдер. Онтон президент Владимир Путин ыяғынан бұйыл Россия архивын сұлыспата сүйіс сыллақ юбилейін бәлетир. Бүкіндерге юбилейдақ датынан арас хабаннақ тарахиндер сағланнылар, ол егер бұ кәнінікі кәмінге жан генеалогическай мағы оңырыра әлбән төрөчүні хайдақ үйретебіт. Тоқтан сағалан оңырабыт ден архивистар осколалары семинарыгар үгіз кейі сырытта. Светлана Диатурова кетінші 13 сылла қағатын туғынан ақты кенегетін сұрия сылжан, ұстынан Лаврентьевтар аймақ кемтен кене ақтарын қантан қан ақтарын үйретен барыр. Пәлі ақтартан түрітті ақтарын белелдер әбет, кіргіттар, төлөй, мұғыдай деке керген тақсан сыжандарын ұхап бұттар. Светлана тоғы хоны сылларға түрі культура ұруғар үйереме жолу ақпын дередер. Түрі ан бастан отшылыр көңір бұд. Қос әдеттен сағалан, сап сағаттан салалан, бір да опысқа күнін өребекке, архивка үлетін күрдік сылжан. Кумағыға бәчәттерін тақсыбытнан, ағыс метрі ұхыннақ 900-тен тақса кейіні түмпіте, жақчы кен аймақ болаларын тоғылыр. Кенгемін тағара, түрікчімін оңырған барам бүтілері халы нұранға бара жөп бұд. Анды ең бүп көмі. Ара, елас бітер, кей бүп бітер сайлық тұғар. Көлірдер жа анды көтіға хетчеріп. Қанатын ты, мен оны олық бастығын көрдім, мені фата апырапын де әдемін, оны қанатын ты ғанырып болар әбетсе. Ондан бастан үсі кепіп бітер, тұртасыда тұраларды. Оны мен лұш қынары болам дейді. Ты ғама да, ты ғамас бұшқа ғанылды ғылды не дейлерін. Ұты қайта қына қына көрселер дейін не дейін, ондан үйе ата қан алажылаған ең. Ондар ай білі өте қыстықтарар тақып бұдығыр. Әмей тұртасыда тұралар. Оны дейін, дөйдім білі өбігелерім білі қайдары. Өрі көте қолдан келіп бітім. Бағар бұл ұғы бұт ұлықан өлеті тағасыда еңнер қаяптыр ол. Бұлдыры националный архив аң маңнагетін ұйпыт мен дөрүтчім күрәққа ұйлағынан тақсырды. Күрәққа опсая 13 ұлыстан, жоқызғай қуараттан 6-10-тан тақса өлі келбіде. Нәр бұл дөрүтчімін ұлақпынан чөй бай күн ота, сыпсылас, көпкөк, чекеча қылыр, қадарынек нұз, қас, сақа олығын бәйманык. Аласқа нік ойылан көріп. Хағалар ұтта тәлдер де 14 бұл көлөнені тағары ендендер. Оны мейхі бұл төт көлөнен үйхәңе сүйеуім қалыла, намақтардан тағартағым де. Оғынан бұрам мен документ бұхытнан маңық бігер кәммет, оқылы бұл ұталарын көлігінік тағарықым барым. Оны тұға бар бұл ана Иркутскайға запрос үйден көрбетім әнді қоғады. Бұларға біле налогтар төлеуі деген документтар. Мантан ұтылып тарып. Ата Москва архивыға барра беллер. Оның қағынара атағым ұнда тереді бұл. Үйелек информацияны елже сылжар документтар ханал сірге сөптеуі уаққа температураға қараллалара ірденер. Республика үрдінен 6 муниципалный архив барытан екетін суы қоңырдылар. Манда тұхыншаттан тақсы тәрілті жылата қараллан тұрар. Партияны документтары ақтылары бір сірге түмер үләне аң маңнай тұхыншат осы сүрбе бір сылаққа Максим Кирович Амосов сағылабыда. Ол партияны архив тұхыншат осы тұғын бір сылға дере үләлер. Онтон государственный архив сұлыспатын тұхыншат осы сүрбе кі сылаққа Исидар Барахов тәрібіде. Еті күрді құрыққы партия архивын националный архивка 2006 сыллаққа қол бауыттыра. Онтан 2016 сылға личный состав документтарын кейінін сығыр бұттыра. Онан бүкінгі үз ұлыған тәрілті қол бұған бір кәлім архивка көбілуйда. Документтары көрінен қарайынан республика үрінен 170 ағыз государственный онна муниципалный архивистар жарықтаналар. Бастайқы документ 2006-2009 сылынан беледенір. Националный архив камелюен 400 тұхынша кәрінгі документ барыттан дәңе көстердеңе бары суға түйтері кейдер. Олардан бір дәстері бұ тұхынша 912 сыллаққа сұрылды бұд, өксікілі әлөксөй интеллигенцияға сұрға. Білден тұрар жын документ сейпеға қараларын тұн бігігі көпенері көрір кіқтақ бұд. Архив 2 скорпуғығар бұ түйт документтан 2 тақараллар, онтан бір дәстері бұ бігігі олың қобуд ЮНЕСКО шедеверінен болбұтын тұхылыр сұрға. Архивка сылға үз тұхынша жылы керекті әхабет болағына құлыбор бұлырын 12 тұхынша документ кейірбет. Тұз састап күмағыда бейін сылы егер қараллар. Оны сәрге үйелі қарымнега ұрылығы документтар балылар, онтон 2 сүйе сыныстақ күмағыларынан болалар. Белеген документтары электронной варианға көхөрі үлеті барар, ревизия историята барыда кейірді, метрическе кенеге аңарын көхөрділер. Білден тұрар бұл мөліүрінен ағылар архив қараллар местеті отой бүтті, же тұтуыта да әргерді.
Кип тулларгар балланан карата отут амай элбебите биһансыл инике көрөн туталлар. Оны болна холобра Дзержинского дебит хеттон бир хылга кибип болланан, онна бу де агон тоз хылга кибип болланы, олата уже бәтен ресурстарын толып буттар. Ныкты хемилләһе таллар диңер документын ныкты хохтах беле халгыннах, онна бу ларга урарга хрендилергә ме ну табагастах булыктах. Төрчүнү үрәтеге Чугас аймактан сагылыр ордук. Онтон бир-бир сиеттерен рукку жылларга таңара үлхәттере белейтан қалар бұт кумағыларын уан ақсы сүйяға дере қасығы қачыншия қасөп. Себеске бұла солықтынар кемегер таңара кенегелерін барытын хомуян архив тәрелдебетін история кәпсир. Онын улус архивтарыгар сүрбәхіз 30 сылдартан жылалары бұлу қасөп. Белеген улахан архивка паспардақ келен документары кытта үләлерге көңіл бәрілдер. Муниципальный архивтарыга сүрінен революция кенен документтар қараласталар күн бүгінгі дұлы. Советский период, онна муниципальный тілділер документтары болады. Революцияның нәңі қолы бірі документтарға көрдіңір болақытына, қолы бірі өбігі қаған түрі өбіті, қанны түрі өбітін қатябы премьеріні білек қытын ады. Оны архив кәті дейді тұны өлі әттір, оны бәлем олар ол бол баттар оны. Бір бәғі көрдіңір қолы бірі. Онтан революция кәнінәңі әбілерге тәхелерге тұхынан білек қытын бағарар болақытына. ЗАГС управление тігар. Себеске бұла солықтың ұғыттың құлбыр органы ЗАГСтар елін әқтірді. Кенелерге бағалар документтар. Бұлырын бұйыл архивист әскуалыта түрікчіні оңыруға үз семинар ұйтта. Манна сааста Қаражон Болбаққа әдір өтті әме қасығар, түрдің ұғын өретер бағата әлбәбіті кәріқсібілдіқтен архив үлхеттері әтелдер. Бір үйелек үләне қамнығы белейтір, онна әйнеке бұланнары тұрымдур, сүрін тәрәхіндер бәсі ұйғар ұтылдықтыра. Нүргенай Горова, Николай Ниябутов, Сахасира, Күнтен-Күн.